Gefið hefur verið út svohljóðandi bréf. Forseti Íslands gjörir kunnugt. Ég hefi ákveðið samkvæmt tillögu forsætisráðherra að Alþingi skuli koma saman til fundar þriðjudaginn 9. september 2014. Leið og ég birti þetta er öllum sem setu eiga á Alþingi boðið að koma nefndan dag til Reykjavíkur og verður þá Alþingi sett að lokinni guðþjónustu í Dómkirkjunni er hefst klukkan 13.30. Gjört á Bessastöðum 1. september 2014 Ólafur Ragnar Grímsson, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson forseta bréf að Alþingi skuli koma saman þriðjudaginn 9. september 2014. Samkvæmt bréfi því sem ég hef nú lesið lýsi ég því yfir að Alþingi Íslendinga er sett. Við upphaf hins nýja þings er við hæfi að minnast þess að 70 ár eru liðin frá stofnun lýðveldis á Þingvöllum við Öxará. Alþingi og tugþúsundir Íslendinga reyndar einnig þeir sem staddir voru í fjarlægum byggðum fögnuðu af heitu hjarta og heilum hug loka sigri í baráttunni fyrir sjálfstæði sögulegum áfanga vegferðar sem hófst 100 árum áður með herkvöld Fjölnis og nýra félagsrita studdaflinu sem fólst í endurreisn Alþingis. Þá taldi þjóðin aðeins fáeina 10.000. Þorri bjó við mikla fátækt án allra réttinda sem nú eru talin sjálfsög. Hvorki vegir í önnur mannvirki léttu för og atvinnu hættir enn hinni sömu og verið höfðu og margar aldir. Engin borg, aðeins fáein, hrörleg, þorp, torfbæir, algengustu vistarvegur. Djörfung og reist. Ríkuleg sjálfsvirðing, sómi, stuttur, arfi, bókmennta og minninga þjóðveldið voru veganesti þeirra sem alla 19. öldina báru fram á Alþingi kröfurnar aukið rétt stjórnskipun sem hæfði sín Íslendinga á sessin í samfélagi þjóðaheims. Heimastjórn og fullveldi í árdaga nýliðinnar aldar gáfu Alþingi síðan kraft til að hefja nýja sókn, efla atvinnulíf, uppbyggingu á flestum sviðum, ná árangri í glímunni við kreppuna miklu og áföllin á mörkuðum heimsins. Samt voru Íslendingar enn við lýðveldisstofnun ein fátækasta þjóð álfunnar. Og einstakt á veraldarvísu að svo fámenn þjóð tæki ákvörðun að verða sérstakt ríki. En slík var sjálfsvirðing og sín Íslendinga á eigin sæmd að landsmenn voru nær einhuga á þessum tímamótum. Ákvörðunin og stjórnarskrá hins nýja lýðveldis hlutu stuðning ríflega 90% kjósenda í þjóðaratkvæðagreiðslu sem heimurinn hafði aldrei áður skráð dæmi Það er líklega flestum framandi á okkar tímum að skilja til hlítar hver byltingarkennd stofnun íslenska lýðveldisins var á sínum tíma. En það tók það nágranna þjóðir okkar í Evrópu nær áratug að virða að fullu þjóðhöfðingjan æðsta tákn þessara þáttaskila. Hafðan þó að baki kjöra á hátíðarfundi Alþingis og sigur í almennum kosningum. Forseti Íslands
fyrsti þjóðhöfðinginn í veröldinni sem kosinn var með beinu lýðræðislegu vali þjóðar. Þótt lýðveldið væri umvafið dýrðarljóma og stolti sérhvers Íslendings, voru efnahagslegar stoðir þess afar veikar. Fiskur helsta útflutningsvaran og gjaldeyrir sem fékkst í krafti sjávarútvegs forsenda framfara því nánast þurfti að flytja inn allt efni til bygginga, skóla, sjúkrahúsa og annarra mannvirkja, stóran hluta matvæla, lyf og tæki, nauðsynjar til uppbyggingar þess samfélags sem við nú njótum. Og í þessum efnum var Alþingi mikill vandi á höndum á fyrstu áratugum lýðveldisins. Því erlend ríki tóku sér stóran hluta aflans, sendu togara og fiskiskip upp að ströndum landsins. Útfærsla landhelginnar var því í raun síðari áfangi sjálfstæðisbaráttunnar. Og ætíð, þegar Alþingi efldi rétt Íslendinga, fyrst í fjórar mílur, þá 12, 50 og loks 200, var því svarað ýmist með viðskiptabanni eða herskipaflota. Samstaðan, trúin á málstaðinn og réttlætið færði Íslendingum hins vegar sigur. Og undanfarna áratugi hefur þjóðin notið traustra stoða lýðveldisins bæði í stjórnskipun og ríkulegum auðlindum lands og sjávar. Allt er þetta mikil saga. Arfleifð sem Alþingi okkar tíma fékk í hendur. Ávinningar sem hvíla á því að þingheimur beri gæfu til að standa saman þegar mest á reynir. Saga sjálfstæðisbaráttu og lýðveldistíma sem fært hafa eina fátækustu þjóð Evrópu í fremstu röð lífsgæði og velferð. Og þótt fjármálakreppan fyrir fáinum árum hrun bankana ógnaði tíma þessum árangri einkum vegna harkalegra tilrauna annara til að beygja okkur, tókst að snúa vörn í sókn. Og nú eru hagvöxtur, lítið atvinnuleysi og sívaxandi styrkur fjölbreyttra útflutningsgreina og þjónustu vitnisburður einstæðan árangur á evrópska vísu. Hér hafa margir lagt hönd á plóg og allir flokkar sem nú eiga fulltrúa á Alþingi komið að því góða verki. Heiðurinn er við lok þessarar glímu alls þingheims og það ber í senn að virða og þakka. Sess Íslands í samfélagi ríkja heims var áfram tryggður. Sess sem var áður mótaður með ákvörðunum Alþingis þáttöku í alþjóðlegum samtökum. Strax á fyrstu árum lýðveldisins voru aðeldin að Sameinuðu þjóðunum og Norðurlandaráði burðar ásar á þessari braut, studdir samstöð hér í salnum. Aðeldin að Atlantshafsbandalaginu varð hins vegar djúpstætt átakaefni, en þar réði för eindreginn forusta ríkisstjórnar og vilji meiri hluta Alþingis. Skýr afstaða ráðandi afla, löggjafar og framkvæmdarvalds leiddu Ísland síðar í fríverslunarsamtök Evrópu og evrópska efnahagssvæði. En breiðari stuðningur hafði áður verið að baki þáttöku í Evrópuráðinu og við lok aldar einhugur inngöngu í Norðurskautsráðið. Þessi fjölþætta aðild að samtökum ríkja
myndar hornsteina í alþjóðlegum sessi lýðveldisins. Vegvísa árangur sem að stórum hluta má eigna Alþingi. En það hafa í öllum þessum áföngum ákvarðanir verið teknar á grundvelli einhuga forhustu ríkisstjórna og eindregins vilja meiri hluta Alþingis. Öðrum aðildarríkjum líka kappsmál að fá Ísland fljótt í sína raðir. Sómi og sjálfsvirðing Íslands voru ætíð leiðarljós í sérhverri för. Vilji sem á djúpar rætur í sögu sjálfstæðisbaráttu og lýðveldis í þeirri arfleið sem Alþingi og okkur öllum sem þjóðin kýs ber að virða. Arfleið sem verk Alþingis allt frá endurreisn hafa mótað. Arfleið sem er afrakstur forystu þeirra kynslóða sem áður sátu í þessum sal og fjöldans á Þingvöllum fyrir 70 árum. Sérhvert þing smíðar nýjan hlekk í þessa keðju. Mótar styrk hennar til lengri tíma. Ber fjöregg lýðveldisins, sóma þess og reisn í hendur þeirra sem á eftir koma. Í anda þeirrar sínar bið ég alþingismenn að rísa á fætur og minnast ættjarðarinnar. Heill forseta vorum og hóstur jörð, Ísland lifi, hurra, hurra, hurra.